Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó, alhamdulillah, gom así. Tóile aijja asé Indrobi Alom exercises yián uttor iya. Exercises sóde gorá foribó de ham roho. Answer the questions, juab do sual inor. In your exercise book, onorar exercise goró de boir mazé. By filling, fura gorónor sáñte, fura goríyore hoddúr ene. In the blanks, háli zaga ókkol, as in 1, 1 nombor dhoilla gorí. Tóile kitab ot 1 nombor zebá gorí diyé, añárattú ar inor engori gorá foribó. Age 1 nombor kitab ot zebá gorí diyé foribó, sai añára hoilla gorí gorí diyé. Are there any desks? Eçe hono desk asé né? In your classroom, tuáñra fonná foróde kamrár mazé, classroom hoóde ze kamrát fonná forówa, ibáre ki hoó? Classroom hoóde rene. Are there any desks? Eçe hono desk asé né? In your classroom, tuáñra fonná foróde kamrár mazé. Tóile juab diyé de hoilla, yes, there are, ói héçe asé. Abbar juab dedde, there are some desks, eçe asé tura desk. Are there any windows? Eçe hono kirkiri asé né? In your classroom, tuáñrar fonná foróde kamrár mazé. Tóile yián lekíyum de, yes, there are. There are, ebáfe lekíyum iyót. Yes, there are. Ói eçe asé. Yián lekíyum de, there are some windows. Some lekíyore, SOME, some lekíyore, lekíyore, baade windows ibá lekí diyum last ottu. There are some windows. Eçe asé tura kirkiri. Are there any horses? Eçe hono gura asé né? In your classroom, tuáñrar fonná foróde rumor mazé. Tóile no, there are not, no, héçe nái. There are not any horses. Yar mazé there lekká asé, háli zagar mazé lekíyum de are not. ARE apostrophe T, are not, ebáfe lekíyum iyót. There or baade, hátar mazé rene. There are not any horses. Yián lekíyum de horses. Eibar iyan iya. There are not any horses. Eçe nái hono gura ókkol. Are there any children? Eçe hono gura fuain asé né? In your classroom, tuáñrar classroom or mazé. Children hoóde cóñço fuain asé de, óitarare hoóde rene. Tóile yián lekíyum de, yes, there are. Ói héçe asé. Yes, there are, eçe zengori lekíya, ebáfe lekíyum. Yes, there are, ói héçe asé. Yián lekíyum de, there are some children. Children ebáfe lekíba iyót. There are some children. Eçe asé tura gura fuain. Are there any dogs? Eçe hono kuñir asé né? In your classroom, tuáñrar classroom or mazé. Classroom or mazé hono kuñir tákibo né? No táke de né? Tóile no, there are not. Uottú faiyé de engori lekíba. No, there are not. No, héçe nái. Ar yián lekíba de, there are not any dogs. There are not any dogs. Eçe hono kuñir nái. Are there any pictures? Eçe hono sóbi asé né? In your classroom, tuáñrar classroom or mazé. Tóile yes, there are. There are lekíba. Yes, there are. Ói eçe asé. Yián lekíyum de, there are some picture. There lekíba, are lekíba, some lekíba, pictures yián lekí diba last ottu. There are some pictures. Eçe asé tura sóbi ókkol. Are there any boys? Eçe hono morot fuain asé né? In your classroom, tuáñrar classroom or mazé. Hámaká fonná foróde kamrar mazé maiyafuain morot fuain ekku fúañti kengori fonná foróde né? Toi iyót yes lekíba, yes, there are. Iyót yes lekíba, endilla gorí. Ibá lekí gorí, iyót yes lekíba, iyót lekíba there are. Yes, there are. Ói eçe asé. Ar iyót lekíba de, there are some boys. There are some lekíba de, boys lekí diba last ottu. There are some boys. Eçe asé tura morot fuain. Are there any girls? Eçe hono zerfuain ókkol asé né? In your classroom, tuáñrar classroom or mazé. Tóile lekíba de, yes, there are. Iyór mazé yes lekíba, iyór mazé there are lekíba. Ki fonná foróde kamrar mazé maiyafuain morot fuain táke de né ekku fúañti, zará Bormar mazé iskulot foijjé tará ot faiba. Yes, there are. Ói eçe asé. Ói eçe asé. Ar iyót lekíba diya, there are some girls. There are lekíba de, some lekíba, girls last ottu lekí diba. Girls ibá niya. Yeah, there are some girls. Eçe asé tura miyala fuain. Are there any pigs? Pigs mani ki hoilam? Cúor. Are there any pigs? Éçe honó cúor ókkol asé né? In your classroom, tuáñrar classroom or mazé. Classroom or mazé honó cúor tákibo né? Insán no tákibo. Tóile no, there are not. Ema no, there are not lekíba. No, there are not. No héçe nái. Ar yián lekíba de, there are not any pigs. There are not lekíba de, PIGS, pigs lekí diba. There are not any pigs. Éçe honó cúor ókkol nái. Ar diya ein tuáñrare cúndor gori goi goi forai de kiyólla, iín or mazé cúndor gori moza gori fori faijjó, hoódde óile tuáñrare sar class or mazé aiccé, diya no foribo ekkuare. Lamba lamba moza moza history ókkol foriba, gom lagibo one gaar mazé. Lamba lamba ebarot ókkol foriba, gom lagibo. Háli zaga ókkol fodde óile, ibare cúndor gori fori zai faijjó óile, sar class olla báfa no foribo. Sar class ore cúndor gori fori zai fodde óile, fañs class olla báfa no foribo. Eilla ar fonná ekka tokka moza aibo de fonnát. Tóile ar number 10 nombor ma hoódde, are there any books? Éçe honó boi asé né? In your classroom, tuáñrar classroom or mazé. Éçe honó ki asé né? Boi asé né tuáñrar classroom or mazé? Tóile yes, there are. Ema yes lekíba, ema lekíba de there are. Yes, there are. Ói éçe asé. Ema lekíba de there are some books. There are some lekíba de books lekí diba last ottu. There are some books. Éçe asé tura boi ókkol. Acá gorí de buzí faijjó. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.